tüdrukute peatreeneri Deniss Samoilovi. No Deniss, neljas koht kindlasti selle eesmärgiga siia turniirile ei tulnud, aga saite lõpuks püssi paukuma, et kas oled resultatiivsusega rahul või oleks võinud täna seda teist kohta ikkagi väravate vahega püüdma minna? Vaadates neid võimalusi ja kõik need olukordi, mis mängus oli, siis kindlasti oleks tahtnud ikkagi seda teist kohta kätte saada. Aga ma arvan, et me peame vaatama natukene suuremat pilti ja suures pildis oli tegelikult ju kõik hästi. Ja nüüd oluline on nüüd mängijatele ka edastada see õige info ja siis on kõik hästi. Võta paari lausega see turniir kokku ka, et noh, neljas koht on juba öeldud, aga et millega jäid rahule, mida võiks veel paremini teha, ütleme, suuremas pildis? Ma arvan, et suures üldises pildis ma jäin võistkonnaga rahule selles mõttes, et tüdrukud võtavad väga hästi infot vastu. Et on näha, et tüdrukud on arenenud nii individuaalselt kui ka võistkondlikult väga palju juba selle turniiri käigus, siin selle kolme mänguga. Et selles mõttes ma olen väga rahul. On näha ka meie nii-öelda need küljed, millega me peaksime rohkem siis tähelepanu, mis on ka ju selle üks osa nagu jalgpallist ja nendest turniiridest. Nüüd, mis teil järgmine tegevus on? Mis on need asjad, millega laagrites ja treeningkogunemistel eelkõige esmajoones tegelete? Noh, annan sellise poliitilise korrektse vastuse, et jätkame siis mängijate arendamisega. Et siin natuke kaitsefaasi, natuke rünnakufaasi ja nii edasi, et meil tulevad siin trennid septembri jooksul ja siis on meil septembri lõpus juba arenguturniir ka